Hola muchachos, ¿cómo están? Miren quién me vino a visitar. Y me metí en la internet a verificar el significado del cuervo. Y dice que el cuervo es de las aves más populares de la literatura. Se le nombra en poemas, canciones, cuentos, mitos. Para algunas culturas, esta majestuosa ave es asociada con la muerte y la oscuridad, aunque para otras se asocia con dioses y su presencia representa reflexión y memoria. ¿Qué significa un cuervo negro? Significa misterio, intriga, curiosidad. ¿Qué opinan ustedes?